Donc, azul d aḥmayan. Ad ken-rǧuɣ ad d-tkecmem akk ciṭuḥ. Allez. Aïe, aïe, aïe. Azul akk d aḥmayan fell-awen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Kunwi akk i ɣ-d-ittabaɛen, kunwi i ɣ-iḥemmlen. Ad nettkemmil 2021 s wayen ilhan. Bɣiɣ kan ad d-nawi ciṭuḥ yiwen wawal. Xas akka nekni newwi l'avance i waṭas, i waṭas leǧnas, nezmer ad nzux, nezmer ad nerfed iqerray-nneɣ, ad nili nnig-sen. Nekni aql-aɣ 2971, ugad-nni i d-neǧǧa 1441, mazal ad ttejgugulen deg-neɣ, ara tterrin ɣef tuyat-nneɣ bac ad ɣ-ɣelḍen, bac ad ɣ-ɣelḍen, bac wi nekni ad sen-nini, ay iɛerbuben, ur ɣ-tezmirem ara. Nekni ay iɛerbuben ur ɣ-tezmirem ara. Ad d-nuɣal kan ɣef la statue-agi neɣ ɣef la stèle-agi n Cacnaq. Win issnen taqbaylit ay d-yini d acu d la statue neɣ d acu d la stèle, bac ad tt-id-nettader axir s teqbaylit. Ur ẓriɣ ara amek ara s-nsemmi s teqbaylit. Ur s-neqqar ara la peinture. Ilaq la stèle neɣ la statue. Ma hada-ken Ṛebbi, ugad-agi ixedmen akka, iɣran taqbaylit, iɣran tamaziɣt, ad ɣ-d-inin amek ara s-nsemmi i la stèle n Cacnaq, la stèle. La stèle, xaṭer aṭas lxedma i ɣ-mazal, aṭas n les stèles nniḍen ara nernu. Dɣa atan At Wagennun cerḍen-d yiwet la stèle, la stèle n Aksil, win umi qqaren Iɛerbuben n Kusayla, ad k-qqaren, ma tzemrem ad ɣ-tɛiwnem, lullu, financièrement, ad tt-plasin dinna i tplakin, ad xedmen un petit rond-point, illa même win ara ɣ-d-ifken akal dinna, illa même une famille i k-qqaren ad d-nefk akal anda ara plasin la statue n Aksil, d acu i k-qqaren, ilaq ad yili uqerru-nni n Ɛuqba. Ilaq ad yili uqerru-nni n Ɛuqba. Vraiment, c'est, sawlen-iyi-d At Wagennun zgelli. Sawlen-iyi-d kra les jeunes. Bon, ur d-qqareɣ ara représente At Wagennun, mais je suis sûr et certain, Ɛli Fellag di Antakit, yeẓra. Donc, ma yella wamek, ad nxedmet une cagnotte, amek ara nɛiwen, puisque la statue-agi n Cacnaq déjà d aqcic n At Wagennun i tt-ixedmen, les statues akk presque la Kabylie d arrac n At Wagennun akk i tt-ixedmen, ama Uqawej, ama, je dirais, ama Makuda, donc d At Wagennun i iqeddcen les statues-agi, i ixeddmen akk ccɣel-agi, aḥuddu aḥunnu fell-asen. C'est-à-dire, uli aɣ-yezwir udabu azzayri ad ten-ixelleṣ, ad ten-nxelleṣ nekni. Ilaq ay atmaten, vous allez prendre l'initiative, wigi d-ismeḥsisen akkagi, ugad-agi ixeddmen les lives, ugad-agi i yettaṭṭafen akk les associations, d-ruḥen ar Muḥend Taferka, à l'association Montreuil, ugad-agi ara iɛawnen akk At Wagennun, arrac-agi ara xedmen la statue n Aksil deg At Wagennun, yerna s uqerru n Ɛuqba. Yerna s taɛrabt, bac imi d-iɛedda waɛrab ad yefhem. Ha? وقد ذبح، وقد ذبح، yessneɣ taɛrabt, وقد ذبح عقبة، وقد ذبح عقبة بيد Kusayla, axaṭer iḥqer, izenz tilawin, inɣa, ixdem axeṣṣar. Ad teqqim d amezruy deg At Wagennun, mennaɣ deg Ṛebbi ad yili ccɣel-agi. Donc, ay atmaten, Leqbayel akk, anda ma tellam, wi ɣ-d-ismeḥsisen, la statue-agi n Aksil ad tettwaxdem deg At Wagennun, ad tettwaxdem di tplakin. Lǧiha-nni dɣa Les Belḥusin, anda llan Les Belḥusin akk-nni, atan llan wigad ad d-fken akal, ad xedmen ccɣel-agi, bac akkenni ad neẓẓem lebṣel s allen, akken qqaren i yiɛdawen. Wagi d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan aṭas, aṭas. Umbeɛd, tixer i wiyaḍ ad hedren. Ẓriɣ xedmet ma ihwa-yawen s drapeau, mačči algérien. Xedmet ma ihwa-yawen s drapeau français. Ur ɣ-d-tewqiɛ ara, l'essentiel nexdem la statue. Tura wigi akk iheddren, acuɣer ulac drapeau imaziɣen, ulac drapeau, maɛlic, tixret, maɛlic. Axi d Cacnaq. Cacnaq i représente drapeau imaziɣen. Netta s yiman-is, alamma s ubeḥnuq-nni kan i d imaziɣen-nneɣ. Mebla abeḥnuq-nni d imaziɣen. Cacnaq d amaziɣ mebla abeḥnuq-nni. Mačči d annect-nni, tixret, ad d-awin les drapeaux, ad d-awin les KDS, ad d-awin lemyur-nsen, ad d-awin iqezzaben-nsen, maɛlic, tixret, tixret. L'essentiel, arraw-nneɣ, azekka, ad iseqsi mmi-k, a baba, acu akka la statue-inna? Win a mmi d Cacnaq. C'est un plaisir. A baba, acu akka? D-ɛeddiɣ At Wagennun ad d-afeɣ Kusayla yeṭṭef aqerruy. Ah, baba, papa, ad d-yini papa, axaṭer nekk dagi ad d-kkren warraw, c'est bon, dayen. Papa, qu'est-ce que c'est que ça? C'est lui. Qu'est-ce que, bah, wagi a mmi, Aksil, izla Uqba, kkes-as aqerru. Et pourquoi il a fait ça, mon père? Eh ben, parce que yenɣa tilawin, izenz tilawin. Ah bon? Donc il a raison. Bien sûr, il a raison, mon fils. Ixdem axeṣṣar wagi. D aqerruy-is i ilaqen ad s-tekkseḍ. Tu vois, i d ayen yessefraḥen, tixret, tixret ad teplasin, mačči s drapeau. Ma wass, ad d-awin drapeau n Christophe Colomb. Tixret, ur d-uqeɛ ara ad d-awin drapeau, ad d-awin les draps, ad d-awin ayen i sen-iɛeǧben, tixret a Leqbayel, aneft-asen. On a besoin de nos statues, parce que d wagi kan i izemren ad ɣ-d-yerr l'histoire-nneɣ, i warraw-nneɣ, i nekkni arkul. Umbeɛd, ḥader ad tettum Firmus. Firmus-agi, c'est un général. Il a dirigé une bataille contre l'Empire romain, isem-is Firmus. Ḥader ad tettum Jugurtha, di 106 armi d 88 avant Jésus-Christ. Ḥader ad tettum Massinissa, 202 armi d 148 avant Jésus-Christ. Ḥader ad nettu Dihya. Dihya, surnommée, akken i s-qqaren Iɛerbuben, la kahina m iḥeckulen. Tagi, c'est une grande figure de la résistance berbère contre les musulmans. Contre les musulmans. La seule tameṭṭut i nesɛa contre les musulmans. D Dihya. Contre les musulmans. Anwa i tt-ixedɛen? D Aɛerbub. Tṛebba-d Aɛerbub, netta i tt-izenzen. Donc, ay atmaten, ur ttṛebbit ara Iɛerbuben. Ur ttawit ara Iɛerbuben ar iqerray-nwen, xaṭer ad tettwaxedɛem. Ad nuɣal. Misipsa. Nesɛa 148 armi 118 avant Jésus-Christ. Ad nuɣal Gulisa, 148 armi 145. Ad nuɣal Mastanabal. Ḥudd ḥunu fell-ak. D asdegdeg, ah. Mastanabal, 145 armi 118. Anda ddun Iɛerbuben-agi? Ya ssiɛqa. Ya xertum. Amek i s-yenna winna, ay axelxal ajdid i d-yeɣlin ɣef udeggal. Ay axelxal ajdid i d-yeɣlin ɣef udeggal. Baba i t-id-yuɣen mačči d kečč a bu ddexxan. A xali, xali, yedderɣel ur yettwali. Hey. Alors, ad nuɣal Aderbal, Aderbal. Wagi sûr d jeddi wagi. Aderbal, Aderbal wagi. Wagi yettemcabi ar uberkan. Aderbal. Aderbal-agi yella 118 armi 112. Neɣ 112 armi 118. Ah, smeḥt-iyi parce que nekk qqareɣ-d à l'envers. Takfarinas. Takfarinas. Qqaren-as zik Takfarin. Takfarinas, qqaren-as niqal Takfarin. C'est un ancien soldat, révolté contre l'Empire romain. D asdegdeg. Ad nesɛa, a bla Rebbi ad nesɛa. Ad nernu. Ad nruḥ ar yiwen iwumi semman Iɛerbuben Kusayla. Wagi i wen-d-nniɣ, ad t-nexdem deg At Wagennun. Wagi qqaren-as Aksil. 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 Mačči Kusayla, Aksil. Ah, wagi ad s-nexdem lḥaǧa lɛali. Wagi, c'est un chef de résistance aux premières expéditions musulmanes. Yuli wass, ṣbaḥ lxir. Yuli wass. Ad newwi-d akk ttarix-nwen, ah. Ad newwi-d ttarix-nwen. Alors, Aksil, Aksil, teẓram d acu-t? Aṭas ur neẓri ara. Chef de résistance aux premières expéditions musulmanes. Yuli wass, ṣbaḥ lxir, yuli wass, ṣbaḥ lxir. Ad axṣara, tixer kan. Umbeɛd, ḥader ad nettut. Ad nettut diɣ Buluɣi, mmi-s n Tziri. Axaṭer Buluɣi, neẓra d acu i yexdem, ay atmaten. Buluɣi, mmi-s n Tziri, yexdem, c'est lui le fondateur de la dynastie berbère des Zirites, akken sen-qqaren. D netta i ixedmen Alger, d netta i ixedmen Melyana, d netta i ixedmen Médéa. Ula d wagi ur t-ntettu ara. Buluɣi, lukked baba-s Tziri, ula d wigi ilaq, ay atmaten, ad ten-id-nerr, ad sen-nexdem les statues. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, kunwi akk ilaq ad tissinem akk, ilaq ad tissinem, ad tissinem, ay atmaten, amezruy-nwen, xaṭer kunwi d Iqbayliyen. Ilaq ad tissinem amezruy-nwen. Anda ara tissinem amezruy-nwen? Ruḥet ar Google, ɣret, rẓet iqerray-nwen, mačči alamma s uɛekkaz. Akken i ɣ-xeddmen zik nekni, l'alif ad iṭṭef tafḍist ad yekkat. Alamma yeɛwej l'alif-nni, tikwal ad yentu, tikwal xaṭi. Kunwi mebla tafḍist. Teɣram akk ay Iqbayliyen, tessnem akk. Tessnem akk amezruy-nwen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ruḥet-d akk. Même la vidéo-agi win ur tt-nwala ara, ad iruḥ ar YouTube, Aberkan Ḥmed Officiel. Ad nuɣal tura nettbezniz, nejmeɛ iṣurdiyen. Akka i d-yenna yiwen, yenna-k ad tjemɛeḍ iṣurdiyen. Ad sɛuɣ la chaîne YouTube, bac akken, axaṭer Facebook-agi, sya ar da kan, kaf, ay ttirin, ccher ulac Ḥmed Aberkan. Kaf, 2 mois ulac Ḥmed Aberkan. Mais YouTube, toujours ad yili Ḥmed Aberkan. Donc, ay atmaten, ruḥet-d, d zzbib a mimmi. Ruḥet-d à la page Ḥmed Aberkan officiel, officiel. Akkagi, ad twalim akka, d nekk, nekk. Mačči d winna akkenni, amakar-nni ixeddmen des vidéos. Mačči d winna. Mačči d winna. Ruḥ a gma Ɛetman, ruḥ a gma i leɛnaya-k, ur nessaweḍ ara i wannect-agi. Asmi ara kmaṣiɣ ad ṭeyyeḥ, ad k-d-ssiwleɣ. Ad k-d-ssiwleɣ ad tḥedreḍ. Xaṭer ass-agi aql-aɣ nhedder ɣef umezruy n teqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Yyaw ar YouTube, ad twalim la vidéo-agi daɣen. Ad tafem les chansons i wen-d-heggaɣ diɣ tuɣac-iw nekk. Après ad twalim isefra, ad twalim ayen i qeddceɣ akken di la chaîne-agi inu. D ayen ara ken-isferḥen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mouah! Vive la Kabylie libre et indépendante, vive Ferḥat Mhenni, vive Lwennas Meɛtub, vive akk les jeunes kabyles iqeddcen ɣef teqbaylit, iḥurriyen. Lwennas Ḥemzi, ḥaca tufa ara d-iffeɣ. Akk ad uɣalen, ad rren akk aḍar, ur ttuɣalen ara ad awin yiwen ar lḥebs, je vous le garantis, ar din i nleḥḥu. Tanemmirt-nwen, ad sen-iniɣ i nutni, akken yeqqar Masinisa, ha-tt-a fell-awen. Ma d Cacnaq, tessnem-t akk, d yiwen i iḥudden l'Égypte, asmi teǧhed l'Éthiopie, d netta i ten-iḥudden. Donc, c'est un pharaon. Les pharaons-nneɣ d Berbères. Bɣut neɣ qqimet, les pharaons-nneɣ ur ttamnen ara s yislamen-nwen. D'ailleurs, pharaon yewwi ssif, yenna-yas: "Anda yella Ṛebbi-nwen-agi ad t-zluɣ. Ad kkseɣ ddin n Ṛebbi-nsen." Et c'est vrai. Xemmen-as-d s idammen, ixemm-as-d Ṛebbi. Safi Ṛebbi yugad-it. Ixemm-as-d idammen. Comme quoi yenɣa Ṛebbi. Ɛli, tixer tɛawed. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.